ayayi panopa utifuna kuti kumeki konseko kula anthu okwana 11 onsewo achotsedwe pa udindo chipwirikiti chino kuti nkhani one after another kumati ikambika nkhani kuona kuti nkhani ikambika udabwa kuti choona chake chadziwika kenaka chete nkhani yenso kuyambika kenaka chioneka tingati choona chake chikadziwika kenaka chete ndio kuzoona kuti ngati sequence yomabwesa nkhani zomwe zilibe basis yeniyeni kapena let me be more blunt bwesa nkhani zabodza cholinga building a case out of nothing right nditu tingati yani kupanga namondwe mukapu nditu mubeseni mupangike namondwe ndio utatuone kuti inependa pake sezi kundidabwitsa chifanda kanumana kuti kangati kuti messaging ikuvuta yoti kuti tikauza za mtundu wanji amalawi ndiye mapitake tipangitse kuti chisankhochi chikadzati chidzayende kuti achakwera asankhidwaso akupitirira mpaka 2030 tizakhati kubwesano nkhani zili ife tidani khanga kuti building a case kuti ifeyo chisankho chake chamachi chikadzachitika takadzakhala tisinachite bwino how do we defend ourselves chifukwa tione nkhani zonsezi inu warehouse yoti ndipo kwambaso tukazithunzi zina kuti mmene a NRB ankafotokoza kuti tapeza malo awa yomwe ili ngati warehouse yomwe abungwe lija la NFRA amasungirako chimanga ndiye pa nthawi yopoti wajali ndi mankhokwe zambirimbiri ali ndi ma warehouse ambirimbiri kunapeza kuti that time kunapeza kuti kunali space a NRB akugwiranso ntchito ina ikulu kwambiri ziphaso zonse zikabwera zikumayina zikhale malo amodzi zikakhala malo amene ajambe umazipanga sort out now you see kuti nditu zomvetsa chisoni fuka INRB anathandizidwa ndi UNDP kuti yayi ife tikuthandizira ndi pankhani imene yakalembera tapeza ndi malo amene ziphaso zikakabwera mukakhali mwazipanga chifukwa zina malo masuka bwino zikabwera muzitompanga kuti ichi chipite kuchitipa ichi chipite ku Phalombe ichi chipite ku Migowi chipite ku Cholo chipite ku zonse ziyazo mupeze malo otakasuka nditu akachita somboni ngakhala zipani zotsutsa kuphatikiza pa DPP mmene kunaliso ngakhaleso akazembe amaiko ena pali zithunzi ndithu zomwe ndithu akumaonetsa kuti azungutu adali nawo kuvomeza kuti ayi NRB mukupanga rent malo amenewa ifeso tikuchitira umboni cholinga tifuna katundu wanu yonse akabwera muzipanga sotatu bwinobwino ayi lero zatembenuka auti yayi kumeneku komwe amalawi congress akubisa akupanga zinthu pa zina kumeneku akuti akupanga zachinyengo kupita kumeneku jangu kapeza anthu akufotokoza bwinobwino onsenso kuchita kakazi kuteku abale namondwe uja andizosangatsa kwambiri chona kuti atsogolera sipani za DPP kuphatikizapo amene ali mlembi wamkulu wa chipani cha DPP apita mkhitwa anali kumeneko amene ali mtsogoleri wa Afodi amene waene kuchihana anali kumeneko atsogoleri nanso a UTM anali kumeneko nkuwafotokozera bwinobwino kuona kuti mbuto ya kalulu idakula ntadzotani chomvetsa chisondo pamene kuti unapitanso ndithu olemekezeka amene timawapatsa ulemu aphungu athu ndipo adzera ndole mnthawi zonse nchifukwa amati honorable olemekezeka ndikuona kuti ena amene akupangira auti chifwiri mbwiti kumajambula kuti olemekezeka ndi chani andi tinachezanso ndi mmodzi mwa amene amatsata bwino nkhani za social komanso politics amene andasiza kondo ananena kuti chikanakhala kwabwino ona kuti tsopano amene anapanga zimenezi afotokozere mtundu wa Malawi alembe kalata yona kuti ife zomwe takazipeza ndi izi chifukwa zomwe apanga zija takhala mabweza kuti nkhani zina zomwe akumafotokoza makamaka azipani zotsutsa kandi aku DPP zikuchita they are doing more damage kuzipanizo chifukwa chani by the end of the day otsatirawo akamamva nkhani ngati zimenezi where would be the motivation for them to go and vote for them chifukwa khala akukhumudwitsira kaifa kuti achipani cha DPP ndi azipani zotsutsa akumachulutsa bwetsa nkhani zomwe by the end of the day zimene zoti choonadi chake ndi ichitu anabera mtalimanja atule pasi udindo ameneyu ndi mwana wake wakuti tinafotokozapo kunatuka article yomwe inatuka mu Nation newspaper kufotokoza bwino kuti anabera mtalimanja ndani wachokera pati abamba kunyumba kwawo ndi ndani kuti banja lawo ndiliti kufotokoza pano aona kuti nkhani imeja sikuyira kenaka ibwera nkhani ya smartmatic kuifotokoza bwinobwino mmene tinkagwirizana tidali tonse ku nyumba ya malamulo dziko la Malawi likhalenso limodzi mwa maiko amene akutukuka maiko anzathu nawonso akugwiritsa ntchito ndondomeko za makono zona kuti kavotedwe tiye tikasinthe kawerengedwe kamavoti tiye tikasinthe sanavomeze ndi munthu mmodzi ngakhale azipani zotsutsa adali pomwepo
ukumbuka ndina zatuluka soto smartmatic sitikumfuna smartmatic khanga tili ambano khani nyimbo sipano smartmatic sitikumfuna smartmatic sitikumfuna kanyimbo kamene kaja kazilala kena kandifaina foto kozakale kanyimbo kena anabiro ntali monja sitikumfuna anabiro ntali manja sitikumfuna nyimbo imene jazilala kena ngabo ya sono imeneyi kumene kukaneko kumene kukanengo kwena rabi makamaka ku National Food Reserve Agency Moy House kumene kuti akupanga zinthu pazina kupita kumene kuja phungwa nyumba ya malamulo mabuti akakhala ku nyumba ya malamulo kugwira ntchito yomwe pakadali panopa ntchito yakulu yomwe akuyina kugwira ndiyo unikanso kuti budget yakuyiunguza ati budget chilo imene amalawi adawavotera koma nditu zwe akupita nkapeza kuti kuja nkhani yake nkuwafotokozera bwinobwino kufotokoza bwinobwino amphatso samba amene ali mmodzi mwa akuluakulu akuyena rabi kufotokoza kuti ife zikutidabwitsa ndipo anayankhula mawu odandaula chifukwa kunapita aphungu ena aphuma anayankhulaponso amene ali mtsogoleri wazokuyambana ku nyumba ya malamulo a Richard Mwendo Banda mpaka anafunsa ati amene ali mkulu wakumbali yotsutsa boma olemekezeka chochiponda tipatseni tu evidence muchikolo mwachitika phuma zedi tipatseni evidence fa munatutana ndithu kupita kumeneku olemekezeka Suleiman kupita kumeneku olemekezeka Kamlepo Kaluwa olemekezeka athu amene timawanyadira kupita kumeneku kapeza kuti nkhani zomwe anapitira zopanda mtu wake kodi kukhala ndi choncho komabe tivomereze kuti takhani mabwereza kuti zina zomwe zomachitikazi zizazona kuti just creating zinthu zina zake zona kuti by the end of the day sikuti choonadi chenicheni. The good thing is amene kwatchulawo anali kumeneku ndipo akazionera okha tukamba za mlembi wamkulu wa chipani cha DPP Enoch Chihana anapita kumeneku akazionera okha apeza choonadi kuti nkhani ndioonadi kuti NRB palibe chilichonse cholakwa chomwe amapanga ndipo warehouse iyi inapangidwa the rent ndipo ntchito makugwirayo akayiona okha ndino timanena kuti ineyo ndikanakhala kuti am the advisor ku zipani zotsutsa chifukwa tizizilemekeza ndi zipani zofunikira kwambiri mdziko muno ine democracy mumayena okhala ndi zipani zolamula mumayena okhala ndi chipani cholamula komanso zipani zotsutsa yes iwowo pamene akupanga ndi to play their rightful law ya checks and balances kuonetsa kuti boma likupanga bwanji but they need to do a lot of research asanangobwera ku mtundu wa Malawi ndi kumabwesa chifukwa nowadays in this social media kumapeza kuti things are running so fast ngakhale mzabodza zimene udaba kuti ulova komanso zabodza zimene zimathamanga kwambiri zimathamanga kwambiri ndiye tikanapempha kuti the biggest thing chomwe akanapanga panopa tatiuzena Amalawi kodi iniyo mutati mwapatsidwanso mpata kuti mulamule dziko lino muzatani malo mumapanga focus pa zinthu zomwe mukuona kuti by the end of the day zimaona kuti mutu wake wene sukumaoneka mumabwitsa ma issues ena amene by the end of the day azikhala apanga discourage ma supporters anu chifukwa tinende zoona masupporters azipani zimenezi akuyembekezera kuti awauze kuti ifeyo ngati otsutsa boma takonzeka kuti titatenganso bomali tizapanga zakuti tiyenda ndiumapereka chitsanzo kuti boma la Chakwera laonjezera CDF kufika pa 200 million ife mutati mwazatisankhaso kandi fa DPP kandi fa UTM kandi fa IUDF kandi fa Ford mutati mwatisankhaso tizaonjezera CDF zafika pa 500 million nkhani zikhala imeneyo boma la Chakwera likumanga nyumba target ndi 10,000 houses nyumba za balathu a polisi nyumba za balathu a army nyumba za balathu a immigration ka nyumba za balathu aku prison Achakwera amanga kale nyumbazo tikuziona ife mutazatisankha Achakwera amanga 10,000 ife tuzamanga 20,000 ulife tuzamanga 50,000 taona boma la Achakwera lasintha Lilongwe pa nkhani ya misewu chimodzimodzi zomwe anapanga malemu bingu mzimu wawo uzusamumtendere adanena kuti Lilongwe tufune ikhale capital city chifukwa malemu bingu adanena kuti ndizikhala kuno ku Lilongwe malemu bingu anati ndifuna Lilongwe ikhale capital city tiye tibweretse infrastructure yabwino ku Lilongwe yoyenera Lilongwe anabweretsa china new parliament building momwe aphungu amene anapita ku warehouse kumakaganiza kuti kumene kuchitika zinthu zina nkomwena akugwiritsa ntchito pano aphungu a nyumba ya malamulo malemu bingu adamanga nyumba ya malamulo imeneyi kuti ku Lilongwe adamanga zosiyanasiyana Lilongwe kuti Lilongwe ija ikhale the capital city it should be deserving the name capital city malemu bingu adamanga ndi tuma presidential villa malemu bingu adabwesa zosiyanasiyana BICC kuibweretsa ku Lilongwe ndiyeno amene alipo pano amene akufuna sodi ndowo kandi a DPP kandi a UTM kandi a UDF kandi a Ford mubweretse notifi ngati malemu bingu adapanga izi zomwe President Chakwera akuzipitiriza
President Chakwera mtsogolo dziko mpaka dali pana kuzipitiriza kuti ndikufuna lilongweyi pamene adayelekeza malemu pingu ipitirire tikonze kwambiri pa nkhani ya misewu ndiye ngati a President Chakwera akumanga misewu kumapanga ma double lane ma two lane ma double lane kuona kuti ukamachoka kungochoka mtown muja kumapita towards airport nkumapitirira kuja ngati a President Chakwera akumanga misewu imene jawo awa otsutsa watsopano akanena kuti ifeyo achakwera simamanga misewu nkuikonza mpaka na kupoto ife imene zakhala kwina kufolo kwina kusofolo you know that kind of a message ndiyo mamala kuitani akuifuna usati kumene kuene farai kumene kundithuta pesa zitupa aina rabi kubera zisankho pomba kapeza choonadi ndomonenga ropeperaje umonenga ropepera sindifuna ndigwise chiro maamini chifukwa muonetu anawafunsatu olemekezeka amene ali mkulu wa zokambirana nyumba ya malamulo a Richard Madubanda ndikuwafunsa olemekezeka chochaponda tipaseni umboni uja peza umboni unasowa now you see kuti tsopano ngati azipanga izizi otsatira awo amene nawonso ali ndi chikhulupiriro kuzipani zimenezi kuti atati mwina apambana azona kuti chonse makunena chija chimaona kuti mapiro ake chikumaza khala ndi component yabodza mapiro ake tu they will be discouraging their supporters chifukwa mabweza kuti tikamapanga zoom tikazumula bwinobwino kuizumula nkhani bwinobwino ikupanga a lot of damage kuzipani zotsutsa because by the end of the day amalawi si anthu atulo ndipo tisazazinamiza kuti amalawi ndi anthu atulo ayi amalawi ndi anthu ochangamuka kwambiri chifukwa dziko lasintha kwambiri information iliyonse imawapeza msanga ikapeza information ija tsopano akumatha kusiyanitsa kuti ichi tunchona ichi ndi chabodza now you do look into that issue now kuti by the end of the day zadziwika kuti NRB ikugwira ntchito yake mene ogwirira malo aja ndioti ngakhalenso maiko akunja mabunga amene amathandiza bungwe la NRB mabunga amene amathandiza dziko la Malawi nawonso adachitira umboni kuti a NRB khalani mene cholinga tifuna kuti mudzigwira ntchito yanu momasuka kenaka nkuona kuti kangati message ndo mabwereza kuti message kuvuta kupeza kuti message faiti kuvuta mapito ake tiye ndizingobweretsa bodza koma ineyo zitayambika zimezi yazo nakumbukira program ina tidakachambulira ku Capitol Hill kumene kuli ngati msasa NRB kumene kucho nkuochepa singagwire kuti maiti ochokera kujaji akafika ume singagwire ndikochepa ndipo adatifoto kusati maitiwa ena tikwanitsa kupanga konkuno koma ena amene anafotokozera ena timatha kuita tumapangitsa kuchokera kumaiko akunja kuti akamabwera kuja ndipo chitofotokozati bwinobwino imabwera ndege zimabwera dzambiri zikabwera dzambiri chochicha timaziyamba kumazipanga sort out izi zipite kuchitipa izi zipite kunsanje izi zipite kuchedapero ndine kuja sizingakwane ndidakumbukira program ineyi ndipo ndakumbukira kuti you could imagine kuti akupanga zinthu zawo mwa transparent sakubisa a NRB koma wina kungodzuka lero tenta apake matope amene wa NRB NRB ili ndi nkhokwe kumwe akupanga ziphaso zimene za fake cholinga basa mawu achetima kuti tsopano ndimazifunsa ndimakambaponso program ina kuna kuti tikachutsa bodza chonchi tufuna tipanga achieve chani kapena tufuna kuti amalawi adzatisankhe ife tinachulutsa bodza pamene amalawi adzatisankha ngati tingawauze zinthu zomwe ziwapanga kumvisa chifukwa timapeka zitsanzo zija kuna kuti tiyende auza amalawi dziko lathu lutsogolaso nalonso dziko la Malawi nalonso lufune zikhala on top of the game tikuti amalawi nalonso akumakhala on top of the game akumakhala always conversant ndi ma issues amene akuchitika pa dziko lapansi ndi ma internet inawo masuku anowa people are able tsopano zoti Malawi zinamiza lero kuti apa kuti ukatere zaoneka kuti nzabodza kena kamalawi azakumbukira kuti ndomwe waja amazanena kuti mathematics sitikuifuna kena kachuni inazasitha zinazafika kolasi anabero ntali manja pepasudi ndo ndi mwana wakuti yazafika verse 1 kena kano ina tsopano iyi azabwera sono ina tsopano chuni chinazo tsopano NRB kubera masankho ili ndi warehouse kujeni kwene fara kumene kwachita koja now you see kuti by the end of the day Malawi will be the best judges kena akano chomwe chichitike kuzipeza kuti anthu aja otsatira zipani zimenezi ayamba kukhumudwitsidwa interest iyamba kuthawa umboni wake ndi chomwe chitika kuti kwakha chitika ma by elections angapo kudaba kuti kumwe amazina ngati ali ndi support kuchitika ma by elections kupeza kuti ndithu
chipani cha Malawi Congress Party chikutani kuti chikupambana chifukwa chani a president achakwera amakhulupirira kwambiri being honest amakhulupirira kwambiri kupanga zinthu mosabisa ndi chifukwa chake zomwe zikachitika izizi chiona ndi chimwe zangubwera chokha pa mbalambala utati uone a president achakwera samapanganso comment pa zinthu zimenezi amakhulupirira kuti chiona ndi chitani kuti chivumbuluka chokha chiona ndi chili ngati dzuwa sili mabisika ai sili mabisika Saloza naso dzuwa saloza limangona ukati kwacha sumachita sofuso kuti kwacha umangona kuwala umazoto dzuwa latani kuti latuluka now you see kuti much as bani zotsutsa afuna apange kwambiri propaganda because we can call this propaganda so kaizumula kwambiri propaganda iyi ndikuona kuti by the end of the day siwachitira ubwino ndagwira mawu anu akunena kuti akuchita zambiri zimene zizi ma MP azipanga zosiyana zotsutsa takangalikani kugwira ntchito imene amalawi mdalanulo adakuvulani kuti mugwire ndikanakondatu ineyo ma MP amenewa adzati tane inu ndi ine inu azumu tabwerani tasumulani zinthu kukoze imene tabwerani kuno kurumpi muzaone kuti ineyo ife nditamanga zaka 5 zindapangazi ndikufuna muzazumule ndapanga chani ife titamanga atitane kandi kuphalombe kandi kurumpi kandi kukaronga kandi kuchikwawa kandi kuti timaganiza kuti olemekezeka amenewa titaneni kunena kuti ineyo pa nthawi yomwe ndakhala MP zaka 5 zimenezi ndamanga ma school block amenewa CDF inakwera ija ndamangatu chimenechi bridge apa anthu amati akamaloka nthawi mvula ndayimikatu ichi malo mathamanga kupita kwa house ya NFRA komwe ndithu INRB akugwirako ntchito chifukwa malo ndongo takasuka palibe chinso chake chomwe akupanga koma pezeta aphungu momoti olali phungu wanga ine ndikhumudwa kuti zoona kuti aphungu wanga moti mudikire mchigo mukangalika ndisi nthawi ino ndimene aphungu aja amaina akangalike kwambiri ma constituencies mwawo atifotokozere awafotokozera amalawi kuti ine pa zaka 10 zomwe ndakhala ndi MP pa zaka 5 zomwe ndakhala ndi MP ndapanga izi ndipo ine nditati ndasankhidwaso anthu akudaya kwanga kandi kurumpi east kandi kukaronga central kandi ka Blantyre east kandi kwina kulikonse kanchewu central anthu akazandisankhaso pozagwiritsa ntchito CDF yomwe ili pa 200 million yomwe boma la Chakwera lidawonjezera akazandisankhaso ngati ndinamanga ma bridge 10 akazandisankhaso zinamanga ma bridge 20 ma school block ndizamanga ma school block kwana 15 zobindira anthu alu ndezimezonso ndipo pazembe sizidabwitsa kuti ndakhala ndimabwereza kuti boma la Chakwera a president achakwera awapangira kampeni aphungu alipowa ndipo aphungu alipowa akanagwisa ntchito that advantage yona kuti achakwera awapangira kale kampeni ndikuwaonjezera 200 million imene chakadegwitsa ntchito ndikupangira kampeni yabwino kuti anthu akudaya kwawo akawatani osaliza maphuma usedzera phumazi paka winera bitu mafoni manje now idulafu kuti zona olemekezekawa timawapatsa ulemu timawanyadira koma ndithu kugundika kumapanga zimenezi olemekezeka mwapanga amatero tsopano timalize motero kuti tikayizumula bwinobwino munthu amene akuwatsamira pa choonadi chimamenyera nkhondo a president achakwera anatsamira pa choonadi a president achakwera amakhulupirira kukhala very honest boma lawo limakhulupirira kumapanga zinthu za honest amakhulupirira kuti let's be honest people tizipanga zinthu mosabisa sakupanga zinthu mobisa mapito ake kusabisa kumene kujako kukuwamenyera nkhondo ndizi kumene kuti khangati kuti kwinaku messaging ikuvuta koma ndikhani muna kuti pazungu amati go back on the drawing table takhalani pansi do the messaging yabwino osati yabodzayo yongopanga create fear pakati pa anthu yongopanga speculations olakwika tabweresa ni mfundo zabwino kodi inuyo tata kusankhani pazomwe apanga achakwera inu muzonjezera zotani kodi panopa achakwera akangalika kwambiri pankhani yona kuti amalawi ndikudziwa kuti mwakhudzidwa ndi nkhani yakuchepa kwa chakudya kodi inuyo poti achakwera kupanga ma mega farm pa nthawi ino boma lawo a president achakwera akangalika kugawa chimanga koma anja onse amene akhudzidwa kodi mutati inu mwasankhidwa powonjeza ma mega farm mudzatani ndi ukazumula kwambiri message ngati meje kamasowa mapito ake tizoona
mawoyewoye chifulimbwiti ayayi zatere kuno maidi akulilongwe mpaka na wina anapanga comment kuti akuti maidi akulilongwe apezeka kulilongwe ndiye wina amene amatsatira bwinobwino za maufulana kuti yayi anati ma ID ena awapanga dispatch maboma osiyanasiyana amene anatsala kulilongwewo ndi kuti apangidwenso dispatch kuti kulilongwe nanga mafuna ma ID ya mulungu akapeza kudetsa zikadali now you see kuti people are also commenting on the social media so mpaka ndionera kuti mafuloza kuti amalawi situ ndiopusa usamangona ngati ndandede amadede ukazina zili zonse ayi ndipo anafunsa inu kuti chifukwa yani ma ID ya kulilongwe apezeka kulilongwe mara apezeka kuti mara akapezeka kunchisi mara akapezeka kuchitipa kapena mafuna akapezeka kuphalombe anyway takamba bwinobwino kuti tikazumula bwinobwino ndinkane ngona kuti khanga kuti uthenga kuti upite kwa Malawi ukumachepa mapeto ake azathu azipanzotsutsa akutsamira kwambiri kumapeka bodza in form of propaganda zimene zoyenera sizabwino. Tisunthe programu yathu ya The Zoom titaona kai zilimwe kai madzi kana kali bwaso chigawo chachiwiri mu programu imeneyi. Kubweranso mchigawo chachiwiri cha programu ya lero ya The Zoom pakanema wa MBC bambo Timothy Kateta azumula kale ndi tunkhani yoyambira amene tinafika nayo nadza nayo programu ya lero ya The Zoom ndipo tikupitirira ndithu kunena kuti mtsogoleri wa dziko na masiku apitawa anabwera ndithu ndikuyankhula ku mtundu wa Malawi kukhudzana nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudzanso dziko kutuzanso zina kuti pano pa zili motani zikuyenda motani komanso mtsogoleri wa dziko ino aliso ku mzuzu ndithu kumene kuchitika zosiyanasiyana kwachitikaso zinthu zosiyanasiyana masiku amene apitawa tionekaye ziwiri zimenezi kenaka tikhali tikubweranso zimene wafotokoza dzulo zingapo chimodzi mwa icho ndikufotokoza nkhani ya njala imene ili Malawi muno komanso ndondomeko zimene boma lake layika madistrict ena aliwonse kulingana ndi chokudya chimene boma lagawa komanso ndi thandizo limene labwera kuchoka m'maboma ngapo kudzera mu World Food Program zimenezo zofunikira kwambiri zifika zimapangisa pa Chingerezi pa accountability kuti anthu athe kudziwa ndi ndani amene watithandiza mu nthawi yovuta ngati iyi komanso ndi ndani amene walandira thandizo ngati limeneli ichichi chofunikira kwambiri kuonjezerapo pachidule kunena kuti asankhaso anduna makamaka aleba kulingana ndi anduna ena amene adasiya ntchito masiku apitawa nkofunikira kwambiri kuti boma lizikana mapitira patsogolo ndiye undunawo unali wofunikira kuti achite repress komanso kuonjezerapo ndikufotokozera mtundu wa Malawi kuti nkhani ya mafuta amene itakhala kuvutana nawo boma lawo linali ndi mwayi woyankhulana ndi akuluakulu amaiko ena dziko limodzi ndi la United Arab Emirates president wawo komanso ndi wonse akuluakulu a boma ndiponso atifotokozera kuti January ikubwerayi pazakhala ndondomeko zoti akhale pansi nakambirana bwinobwino komanso February azatifotokozera kuti nkhani zafika motani chiyembekezo nchonena kuti nkhani zikakhala zabwino agreements kuti achitika nikhulupirira kuti mavuto ena ni ena amene takumana nawo ku nkhani ya mafuta azatha. Pozindikira kufunika kolimbikitsa umodzi pakati pa Malawi boma pasi pa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera ninakhazikitsa tsiku lolimbikitsa umodzi mdziko muno. Iyi akuti ndi njira imodzi yolimbikitsa anthu kuzindikira kufunika kopititsa patsogolo mtendere pakati pa mitundu andale komanso azipembedzo osiyanasiyana mdziko muno. Poyankhula ku Mzuzu pamwambo wa chaka chino wa umodzi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera anati apitiriza kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pakati pa Malawi. Pamwambo Dr. Chakwera anatinso boma lake likuthandiza anthu oposa 5.9 miliyoni omwe akhudzidwa ndi njala kamba ka vuto la ng'amba lomwe linakhudza maboma ena mdziko muno. Cholinga cha ntchito zachitukuko ndikukoza zomwe sizili zokwanira mdziko muno kapena zimene zili zolakwika mdziko muno ndipo anthu amene ali bize kumenyana amakhalanso bize kumenyana zitukuko m'malo mokhala bize kuonjezera zitukuko. Pamene palibe umodzi simudzapezapo anthu akumanga bridge chifukwa olo kuti agwirizane malo omangira bridge yo zimavuta
simdzapeza vanthu akumanga chipatala chifukwa m'malo mogwirizana kuti athane ndi matenda amene ali m'mudzimo amakhala bize kunenerana ufiti kuti matendawo abweretsa m'mudzimo ndani athane naye. poyankhula poyambirira nduna ya zamaboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe Owen Chomanika anayamikira mtsogoleri wa dziko lino pokhala mtsogoleri wa chitsanzo pa nkhani yopititsa patsogolo umodzi. Wapampando wa bungwe la zipani zomwe zili ndi aphungu mu nyumba ya malamulo la Center for Multi-Party Democracy CMD Dr. Elias Chakwera anati nthawi yakwana kuti zipani zonse ziphunzire kukhalirana limodzi ndi kulimbikitsa mtendere. Naye wapampando wa bungwe la Public Affairs Committee PAC mbusa Father Mark Nkandawire anati achinyamata ndi sanamira ya chitukuko chilichonse mdziko muno. Mwazina pamwambowo panachitikanso mapemphero komanso magule amakolo. Bambo Kateta mtsogoleri dziko lino anayankhula ku mtundu wa Malawi masiku apitawo pa nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudza dziko lino. Penawo anali ma-update chabe za ulendo wawo za chakudya ndi zina zoterozo munayiona bwanji? Ineyo ndine kuti speech isopatsa chidwi kwambiri chifukwa nani akale kuti President Chakwera he believes in being honest. And munthu amene amakhulupirira kwambiri kukhala kukhazika pa choonadi. Anatipatsa update sabata zingapo zapitazo kuti fotokozera kuti dziko muno panali nkhani zingapo zomwe anazifotokoza, nkhani yokhuza ndi mafuta, nkhani yokhuza ndi chakudya, komanso nkhani yona kuti Amalawi tiyeni tipilire kukhala anthu okondana, tizikhalabe anthu ogwirizana, tiyeni tichepetse mchitidwe wa zipolowe. Koma chomwe chanipatsa chidwi kwambiri chona kuti President Chakwera amakhulupirira kuti Amalawi ndidziyenda nawo limodzi, ndidzapatsa ma-update, ndipo atsamira kwambiri pa ntchito yofunika kwambiri ntchito imene yokhuza ndi kugawa chakudya. Utatione kwambiri nkhani yokhuza ndi chakudya ndi nkhani yofunikira kwambiri tikuzokamba zatu zituko zosiyanasiyana m'dziko muno. Koma ngati dziko libe chakudya, dziko limenelo limapeza kuti anthu amakhala oti they are not motivated, samakhala anthu oti osangalala. Chifaniro zona amati a hungry man is an angry man. Now utatione akumayamba ndi this critical issue yokhuza ndi chakudya. Anatipatsa update kuti Amalawi ndinafotokoza last time mene mazakupatsaniso mene zinthu zili pakadali pano tili apa, ndipo afotokoza kuti takwanitsa ndi tikuwafikira Amalawi ochuluka about 5.7 million Malawians. Ndipo anapemphaso amabungwe kunena kuti pamene mumalimbikitsa zinazika ma demonstration zionetsero, boma likupangaso ntchito inofunika kwambiri ndimafunanso ina amabungwe mutabwera chifukwa speech imenenso anayikambaso mene anali kunzuzo, anabwereza mene kunali mwamboja wa amati National Unity Day. Anabwereza kuti ngati dziko ino amabungwe sitingakuletseni zionetsero ndi constitutional right, koma taonaninso zabwino zomwe tikupanga ngati boma. Taonani ife ngati boma tsopano takwanitsa kufikira anthu ndi chakudya chokwanira, kuti anthu amene ali ochepekedwa manja osiyanasiyana amene akhudzidwa ndi ngozi zomwe zinatigwera. Kunali tung'amba ku dziko kuno, kunali kusefukira kwa madzi ku dziko kuno, kunali zipsinjo zosiyanasiyana zomwe zapangitsa kuti Amalawi ena ochuluka akhale ochepekedwa. Ndiye ngati boma lakwanitsa kupeza ndalama ndi kupeza chakudya kuti anthu aja akafikiridwe, pali magawo angapo. Gawo loyamba boma likugawa chakudya matumba ati 50 kilograms kumanja. Kuna chakudya chimenechi kumanja ina tikhati kuwapatsa for 3 months, kumanja ina tikhati kuwapatsa for 2 months. Ndiye pali gawo lina manja ina ochepekedwa akupatsidwa ndalama. Ndalama zimenezi mukwanitse kugula chakudya panokha. Ndalama zimene zina zimadzera under social cash transfer, komanso ndithu ndalama zina zapaderadera zomwe ndithu zimaperekedwa kumanja amene wakuti panokha kaguleni chakudya. Ena suti chakudya chikukhala mwina chimanga chokha, ena akati chakudya mwina ndikondole, ena akati chakudya ndi mpunga. Kuli manja ena ndithu akumatha kugula chakudya paokha, amene wanso akupatsidwa chani, akupatsidwa ndalama. Ndi anapempha kuti mwapaderadera makamaka pa speech mwanayankhula kunzuzu pa tsiku limene lokumbukira kuti mgwirizano kapena National Unity Day, anapempha ina amabungwe kuti pena ndi pena tamakhani ndi nthawi yotsatira, tamakhani ndi nthawi yona kuti ife ngati kuboma tikupanga gawo lathu, tatithandizeni kupanga follow up kuti chimanga chafika ku Phalombe, kodi chimanga chimenechi chakamufikiradi munthu aku Migowi, munthu aku Wanyezerera amene timafuna alande chimanga chimenechi.
siti kuti sichikumakafikira komanso zimakhala bwino kuti pakhali ino amabungo omwe saboma amene mukhoza kutithandiza Chilani ina ndi imeneyoyo ndiye ukhoza kuona kuti speech yawo inali speech yogwira mtima kwambiri chifukwa choyambira chomwe anachipanga focus kwambiri ndi fotokoze nkhani ya chakudya chifukwa tinezoona mmene zinalili pakatipa kunali tumalipoti osiyanasiyana kunali tumalipoti amene ena umakhala kuti okay ndizoona adizi akuti maboma ena anthu akudya chitedze ati maboma ena zimakambidwa zambiri zomwe zinakambidwa sitingatha kuthira ndemanga koma olutsekula dziko atapitanso kuchikwawa ndi kunsanje mafumu ananena your excellency sir kuno kuti ndi vuto la chakudya ndipo president Chakwera sanachedwe analamula bungwe la dodma kunena kuti chonde tulutsani chakudya anthu adani akhala kulandira inu adimaki tsegulani misika yanu anthu akakwanitse kuti kukagula okha ndiye kuzoona kuti pagawo lina ndi mafotokozo ena kuti anthu ena akumapatsidwa ndalama it means kuti ngati kwadimaki kuli chimanga ali ndi COVID akagula 10 kgs akagula 20 kgs akagula 25 kgs ndi mmene ndalama ilili kapena ndi mmene thumba mwawo mulili you see kuti ma interventions onsewa amabungwe ena kuli kuli chete sakulankhula so kuzoona kuti pamene boma la Chakwera likuyesetsa kupanga magawo ena that have decided just to ignore kuyangana kumbali chete kuyangana kumbali kumene kuja mapitaka pamene amakapeka nkhani zina zoti izi zomwe zochitika zoti anthu tsopano akulandira chakudya ngakhale newspaper inafotokoza posayidwa apa kunena ndithu kuti about 5.7 Malawians afikiridwa ndi chakudya so you see kuti figure yambi inali 5.7 panopa yakwera inali 4.7 panopa figure yatani kodi yakwera now ukhoza kuona kuti zambiri zikuchitika oyamikira akuyamikira and now the good thing is amene akuyamikirawo ndi amene samalankhula zandikumbutsa takhatu manena zija kuti the silent majority salankhula amene zikuafikira zinthu ngati zimene zizi salankhula amene akuona kuti zinthu zina zikutheka amene ndithu akumayamika kuti akumazonadi tinali ndi njala tafikiridwatu ndi boma latipatsa chakudya kumaona thumba ilo la chimanga 50 kgs kuona kuti ndi ndalama anthu ukatha kugula nyemba ndi utha kugula ndiwo ana akupita ku skulu that silent majority ili chete ikungokhala phe ikutani kodi ikuona now kukhalabe the noisy minority izi pangadi phokoso wewe pamene mtsogoleri wa dziko sakukhulupirira mwina kumadzitama ayi akungokhulupirira kuchita nchifukwa kuti akuluakulu iyi ndiye dziko lindi la democracy zina zimukhozo mapanga komanso zina zitathandizani kuti ma interventions ngati awa akhale ndi tanthauzo lenileni ona kuti munthu amene tikufuna likamfikire thandizo likamufikiredi ndipo likamufikira ino amabungwe mubwerenso poyera nkufotokoza tizoonadi panali intervention iyi chimanga chikufikadi kwa Malawi wochuluka chifukwa zimadabwesati mabungwe ena chibwerere kwafusa kuti mwapanga kujani chokhudza Malawi chikazitheni bungwe ili mafunding bungwe andirawa mumachita zotani chikukhazikitsa bungwe chambire kwake mademo chomwe amadziwa mademo ayi chomwe sitikuletsa ndi mademo ndolakwika ayi ena sazati tinamva pa zoom mzumu uli ndi akena mademo ayi kuma chikhazikitsire kuchitako zina chali zokhudza Malawi zona kuti mpakati ana challenge kuti ino amabungwe yendani ndipo amabungwe tsopano it's a challenge apite ifi ngati alibe ma resources apite your excellency amunati yende mwina tifuna fuel boma likhozo wathandiza mukaone zomwe zikutani kodi zikuchitikazo koma by the way ngati ali amabungwe sudanga soya fuel samalandira ma funding chachikulu pitani tu mukaone kuti chimanga chakafikira anthuwo so popanga touch pankhani ya chimanga inali speech ofunikira kwambiri inali speech yona kuti mtsogoleri wa dziko ananena kuti I'm a servant leader I'm accountable to Malawians ineyo I'm supposed to be reporting back to Malawi chifukwa Malawi ndiyeme munandipatsa mpando mene ndiyeme munandisankha kuti ndikutumikireni ndiyeno he is doing everything possible to be accountable kwa Malawi ndiwo amapereka update manager of course tapanga ngati kasakaniza chifukwa taphatiza kuti update manager komanso zomwe akuchita kunzuzu chifukwa anaperekaso statement manager kuti amabungwe taonani ma interventions ena amene tikupanga ma interventions amene muzithanso kuwauza Malawi chomwe tikutani tikupanga chifukwa sankhanga kuti boma chifukwa pala anthu ena kuwafunsa lero kuti boma la Chakwera panga chani kwa iwo saonapo chilichonse chabwino kwadapa kuti amene akuti palibe chomwe lapangalo akudutsa mulilongwe akuna dzima bridge bambo chokhanga ti bridge agochoka kumwamba mkugwa akudutsa mulilongwe akuona ndithu msewu wabwino
kudabwa kuti olemekezeka athu pakadali pano akugwira ntchito zotutumikira ife Malawi ku nyumba ya malamulo, akumati akachoka ku nyumba ya malamulo umene uja akudutsa misewu yabwino, kumodabwa kuti kwafunsa kuti mukuti boma la Chakwera palibe chomwe lapanga, akuza kuti palibe. Oh, are you serious? Misewu inanga kwa iwo kuti palibe. Inu tuone misewu kumangidwa, inu IMP akuonjezani CDF ili pa 200 million, udabwa kuti palibe. Okay, poti nthawi zina anthu ena amatha kungosankha chinthucho kuti ife tagwira ichi. Tidaona tu mmodzi mwa atsogoleri ndithu adipipa anachita kunenetsa kuti ntchito yathu ngati fotsutsa ndikungotsutsa basi. Nchifukwa mmodzi mwa MP atayamikira kuti Achakwera ndikuthokozeni kwambiri, mwabweretsa magetsi kukusesa kwanga kuno, Achakwera ndikuyamikeni, adala anthu akudala kwanga analibe chakudya, mwatibweretsa chakudya. Unapeza kuti that MP was punished. Kumuchotsa kuti ndo mwana apatsa iwe unena bwanji zabwino. Ndemwe samadabwe kuti pamene tsogolo koma chungamba chake nchakuti wakautsana nozunguka mazombe zokhazokha ngati kumabima kwana nthawi na kuti pena ndi pena nditu umathabe kuyamikira kuti abena inde chabwino inuyo timasemphana koma ndese mavalayo ndi abwino. Sumaluza tu chilichonse tu munthu. Komano ife nazana kuti mutati muone zintchito zabwino zomwe a President Chakwera akupanga zikumapanga reach out to the silent majority. That silent majority ikwana nthawi idzalankhula. Tsopano asazadzidzimuke azipani zotsutsa when the silent majority ikadzalankhula. Idzakumbukira kuti tidali ndi njala, boma la Chakwera lidalonjeza kuti ngakhale zinthu zafika pothina chonchi ife chakudya tichita chotheka ngati boma lanu tipeza chakudya chachikukafikira Amalawi amene aja ndi mamiliyoni. Ndifatu kamba zokuti the silent majority. Now the silent majority major imafunika ndithu kumayiopa chifukwa imangoyankhula kamodzi andikuyankhula kumene kumakhala final. Ndifake tinene kuti speech ya president inali speech yotiunikira, anatipasa ndithu update. Amalawi ndinachokapo ndabwera ndaenda motere kwa pakadali pano maissues enawo ali apo, koma ineyo ngati mtsogoleri wa dziko the priority tsopano ndiona kuti tikambe kwambiri pa nkhani ya chakudya. Amalawi amene akusowekera chakudyawo tiwafikire ndi chakudya, and on that one president wa dziko lino Dr. Chakwera akuoneka kuti ali ndi mtima owatumikira da Amalawi, amaonetsa mtima owatumikira Amalawi muchoonadi. Akusiza kuti iwo focus yawo ndi Amalawi. Ananenetsa kuti ndikufuna Amalawi nali yese mdziko muno amene ali ochepekedwa akhale nacho chakudya chokwanira. Pasazapezeke Malawi nali yese amene ndithu adzamwalire adzafe chifukwa cha nkhani ya njala. Chifukwa kuti tione mtsogoleri wa dziko lino wapanga kwambiri focus pa nkhani ya chakudya, ndipo imene ya Malawi samaitengere ngati it's a simple thing. Chakudya akulu chofunika kwambiri. Zituko zina zonse zikhoza kuchitika, koma ngati mdziko anthu anga makhudzidwe ndi njala zituko zambiri zimakhala kuti kwa iwo zimakhala mwina zituko zoti meaning yake mwina ndiyo chepa. Koma zomwe anthu aja akhuta akupita kunsika akaende pa msewu wabwino, akupita kunsika akafike kumene kuja akapeza zina ndi zina ifana napatsidwa ndalama za mtukula pakhomo, ali ndi ndalama komanso ali ndi thumba achimanga ku nyumba, amakhala Malawi osangalala, amakhala Malawi okhutitsidwa. Ndeti kakambeza speeches ndi ntchito zosiyanasiyana zomwe akupanga Chakwera, tipite makamaka ku ntchito zomwe akagwira tsopano kumpoto. Kuti tione anakangalika kwambiri mchigawo chapakati, agwira ntchito zosiyanasiyana kumemeza Malawi kuti mukalembetse. Tsopano apita kumpoto komwenso agwira ntchito zosiyanasiyana. Kumeneku ndithu anali nawo pamwambo uja wa Umodzi Day, koma kumeneku ndithu akatsegulaso ndithu malo ena opangira zakudya za nsomba. Utatione nkhani imene chasayiphweketsa Malawi. Dziko la Malawi ndi dziko limodzi lomwe tilo odalitsika kwambiri ndi zinthu zachilengedwe, ndipo zinthu zachilengedwe zimene ziphatikizapo nsomba. Dziko la Malawi pakadali pano tachilimika kwambiri pa ulimi wa nsomba, tikhoza kupeza ndalama timakamba zija za forex zija. Utatione timataso ndalama zambiri ngati dziko pomayitanitsa zakudya maiko anzathu. Zakudya zimenezi zoti tizidyetsa nsomba. Chifukwa mdziko munomo ino abena kulito anthu amene akupanga ulimi wa nsomba wa serious. Kuli makampani ngati a Press Corporation akupanga ndithu ulimi wa nsomba on a larger scale. Amaweta ndithu ayina kama kusa chiwecho amalima nsomba ndi kubazika makeji.
ndikumazikolola ndi zomwe timakhala kumadya munzuzuka ndi mblantamo mulilongwe kakwina kulikonse. Now dziko timaluza ndithu ndalama zambiri pomayitanitsa zakudya za nsomba. pomati pang'onong'ono taluza forex mwina tiyitanitsa zakudya za nsomba kuchokera kandi ku Zambia kandi ku Zimbabwe. That forex tsopano boma lacha kwena kuti yayi forex imene chate ndiziyiseva zomwe tipange tsopano inu ku Ministry of Agriculture tiyeni kumene kuku ndithu tikhazikitse malo apaderadera amene tizitha kupapanga zakudya za nsomba. Komanso ngati dziko tiyeni ulimi wa nsomba tiupititse patsogolo. Tsopano kuzoona kuti ngati dziko boma lacha kwera likumakhala kwambiri kuyang'ana Malawi 2063 chifukwa amanena kuti zakhale limodzi dziko lotukuka pa nkhani pa ma-industries ena mama industries ake ndi amene wawa anakayenderanso zintchito zina kaku Nzuni inu ndine tidapitanso tu ku Nzuni kuja komwe kwakungidwa chilibrary choti chizakhala chilibrary mwina choposanso malibrary ena onse mdziko munomo tikamakamba za macollege osiyanasiyana kapena ma-universities kumene kuchaso kuchitikanso ntchito zina ku Nzuzu University kuja. So you'll see kuti mtsogoleri wa dziko malo momwe makhala otanganidwa kumayima pa podium kutukwana kapena kunyoza ena kuti hayi ali busy kugwira ntchito zowatumikira Malawi. Ananenaso kuti ndikufuna ndikapita kumpotoko ndikaonetsetse kuna kuti mugwirizana ndi nthambi zina zonse zokhudzidwa pa nkhani imene yogawa chakudya tifuna tikaonetse kuti kumadera amene ndithu chakudya chaperewera chifike moyenerera. Sozani mtsogoleri wa dziko ali busy kugwira ntchito zotumikira Malawi. Ali busy kugwira ntchito mwa Malawi adawasankhira. Ndiye ukhoza kuona kuti tikazumula kwambiri mtsogoleri wa dziko is always accountable kwa Malawi. Chiso makupanga amafuna kuti Malawi azidziwa. Chiso makupanga akalonjeza chinthu amabwera nkufotokoza. Malawi ndinafotokoza kuti pali nkhani yokhuza ndi mafuta. Ife nkhani ya mafuta ija ndinapita ku Abu Dhabi. Kumeneku pakali pano zokambirana ndithu zambiri zachitika enanso akhala kubwera kuchoka kumeneko komwe kwatsala kunkuona tsopano akuluakulu tsopano akuboma amalizitse chifukwa enatu ndimamva ena mukuona abwerapo mafuta sana abwera iyayi zinthu zake amaganizo kuti basa abwesa imakhala ndondomeko ndipo maulendo nga apresident aja sikuti zinthu akanguti zichitika mauti zimachitika nthawi kumaina tsopano musainilani kumakhala tsopano migwirizano kumakhala zambiri ma documents osiyanasiyana amene amaina kuunikidwa ndi ma technocrats kuti apa tizitani kuti apa tizitani kuti mafuta akachoka kwa Abu Dhabi kuti kampani yomwe zitengayo ndi kampani yake iti kuti mwina chifatu kuti mafuta aja amene mwanena musute azatenga mchigubu basi kitikiti abwera nawo kuno kumalawi amaina kuti ndi pa ndondomeko zake kuti mafuta ameniwa kampani yomwe zitengayo ndi itiyo idzitika choka kumene kuti mafuta jazitenga nthawi itali bwanji bwera kuno kumalawi kuti ndira zina zomwe tikhoza kumatsata zina kuti mafuta jazifika nsanga ndi za mtundu wanji so zonsezo zimakhala kuti aziunike akaziunika nchifukwa Malawi we need to be a bit patient chifukwa kuti ena atu akuti ulendo mejo basi anangopita kangona kwa apita inu mtsogoleri wa dziko luja ndikuti he has traveled even asanakhale mtsogoleri wa dziko. Dr. Chakwera asanakhale even mtsogoleri wa dziko wakhala muti anaenda. He has traveled across the world. Amadziwa maiko. Koma maulendo ena aja amakhala kuti he is forced kuti looking into the situation omwe ndinayo ngati kudziko ndinalonjeza ndizatumikira Malawi ndiyeno ine ndingokhala kuno chifukwa mwina ndikayenda and the good thing is trip yomwe anapitayo everything paid for chifukwa tinaona ndithu aphungu ena olemekezeka timawanyadira kuyamba kuchepsa inu zoona mtsogoleri wa dziko inu mgaza tume kuja kupali chimwe akapanga that is a joke olemekezeka akuti sizingatheke amene tifuna mgula mafuta angatumize ujeni ndege inu uyakudziwa kuti apart from chifukwa kuti government to government on one aspect it's the promotion of the diplomatic relations pakati pa Abu Dhabi kapena dziko limene la UAE ndi Malawi. So pana nzathu aja ndochita bwino nkhawa yawo imakhala kuti how do we spend our money. Your money is not an issue. Kwa iwo drama it's not an issue. Iwo nkhani ya mafuta it's not an issue. Kodi mafuta athu ati agulitsa kuti. Ndipo drama zomwe tinazozi how do we spend our money. Nchifukwa amalimbikitsa maubale ndi maiko ena. Nchifukwa amalimbikitsa kuti okay Amalawi muli ndi vuto ili kukhuza ndi mafuta. A president akumalawi tabwerani. Mukabwera tizakhale pasi zakambirana. Tikakambirana bwino tipeze the best way out. Tizitha kupanga malonda amenewa amafuta. Komanso beyond mafuta nena kuti Abu Dhabi ito ndi dziko kwambiri it's a desert.
samalima inu ndi ine. Iwowo ndi anthu olemera kwambiri. Most of their food products zimachita kuchokera maiko akunja. Kuno ku Malawi have got another advantage. Timalima kuno ndi ukuona kuli ngati kwapha mbalame folo ndi mwana umodzi. Apart from ishu ya mafuta, komanso ishu na kuti dziko la Malawi can start producing agricultural produce osiyanasiyana, ma products osiyanasiyana ndi kumagulitsa ku Abu Dhabi. Chifukwa nkhani si ndalama, nkhani kwa iwo ndi kuti ndalama zawo azipanga spend bwanji. Ndi ukazumula kwambiri speech yawo ndi ntchito zina zonse makagwira mchigawo chakumpoto ndizofunikira chifukwa akungukwanitsa lonjezo na kuti ndidzatumikira Malawi. I will also be accountable kwa Malawi. Chifukwa kamati pakachitika issue amatilankhula Malawi nkuti tiyenda motere. Akabwerako kuja nkubweraso zinthu zinafotokoza zija tayenda motere. Kuti tizende ali modzi. Ndakamakhana chakudya chija tachigawa motere anditadune speech awo anafotokoza. Boma lakuti kuphalombe kwapita chakudya chuchuka makuti. Kucholo kwapita chakudya chuchuka makuti. Kakusanje kwapita chakudya chuchuka makuti. Ino amabunga ngati mungakhale ndi zina talotulani. Mukafika kwa DC chakudya chafika zona tichafika ma warehouse ndi chimenechi. Kodi chukafika anthu ofunikira chukafika anthu ofunikira. Tikatero tikumanga Malawi. Politics aside koma timange Malawi. Pomakhala anthu otsamira muchona. Nkhani ndio kuti ndale silimadya hayi ndale silimadya. Inu ziti mwina hayi abenatu anayika ndale mbali atafuna satero ayi ichabwino tithokoze fa chobwera kwanu pambokateta program ile ya The Zoom toaneso sabate kudzayi komano timanena kuti ife The Zoom timakondwera tema kamba chonadi ma comments anu timaona timanyadira chifukwa pala Malawi ochuluka amene makhamutitsatira but ine ndi mayi wapa mayi nakuti mayi SCB nkhani yathu timatsamira kwambiri muchoonani kuzenga batali kuzibwesa pafupi kuziona muoneka bwino ndipo ife sitisinjirira sitionjezera hayi sitiyotsera timangonena choonadi cheni mmene zinthu zili ichabwino kufikiranso sabata ya mawa bwanji mundilole kuti timalize motero mu program yanero ya The Zoom. Ochita kuzumulayo ndiye Bambo Timothy Kadera mzumuli wathu. Ineyo dzina langa ndi SCB Abenache Dzanja. Koma bekete kufikira sabata ya mawa tungoti mwakomano. Pano patu tili mu nyengo ya mvula komanso ndi nyengo yathu ya sama. Ndi chifukwa choti ndi sama madzi amakhala otentha pa nyanja ya Chere ya India. Chifukwa chimene chimapangitsa kuti namondo abadwe nthawi zambiri ndi kutentha. Ndi pakali pano pande kuti pa nyanjapo madzi ndi otentha bwino amene akupereka ka environment kabwino kuti chani namondo abadwe. Onerani program ya MBC exclusive la Mulungu lino nthawi ya 7:30 madzulo. Mlendo wathu sabata ino ndi Dr. Luce Mtilatira, mkulu wa nthambi yona za nyengo komanso kusintha kwa nyengo. Musaphonyane nayo MBC exclusive la Mulungu lino komanso la Mulungu lililonse pa MBC TV. Your order is ready, Mr. Bass.